Swastiastu. Rahajeng semeng mata titiang sami, selamat pagi. Punapi gatra ring rahina mangkin? Utawi bagaimana kabarnya hari ini? Semoga keadaan baik nggih. Sehat selalu. Nah, inggih alit-alit sareng sami, sadurung iraga ngawitin pepelajaran ring rahina mangkin, ngiring iraga sareng sami berdoa sesuai dengan agama dan keyakinan masing-masing nggih. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Inggih alit sareng sami, ring rahina mangkin, pada hari ini kita akan melanjutkan materi nggih. Materi ke bab 4 utawi pelajahan 4. Ngenénin indik tentang keluarga nggih. Nah, sebelum kita memulai pepelajarannya utawi pelajarannya, siagayang utawi siapkan nggih buku tulis, alat tulis, dan buku paket nggih. Ring buku paket punika indayang buka mangkin nggih pada halaman 35 nggih. Nika wénten pelajahan 4, keluarga nggih. Bapak lanturang. Ring kompetensi dasar yang harus anak-anak capai pada bab 4 tentang keluarga ini inggih punika mangda alit-alit dari aspek pengetahuan mangda memahami silsilah keluarga dalam bahasa Bali lisan dan tulis. Yéning aspek keterampilan, alit-alit mangda membuat bagan tentang silsilah keluarga dalam bahasa Bali lisan dan tulis nggih. Nika pinaka dasar iraga melajah ring rahina mangkin nggih. Inggih Pak lanturang ke, nah, niki keluarga. Bahasa Baliné kaluarga nggih, kaluarga kepateh. Yéning orang tua, bahasa Baliné rerama nggih, alit sareng sami. Punapi iraga patut uning silsilah keluarga nggih. Mangda uning nika pesengané, paiketan menyama utawi bersaudara, miwah silsilah keluarga nggih. Iraga idup pastika madué keluarga nggih. Duaning keluarga punika nénten dados kaengsapin nggih. Nika mawinan iraga patut uning tur tresna kapining keluarga makasami nggih. Keluarga punika wénten bapak, ibu, kakek, nenek nggih, kakak, embok utawi kakak perempuan lan adi nggih. Nika anggota sané wénten ring di rumah nggih. Nika kabaos keluarga nggih. Nah, niki wénten pekak utawi kakek, basa alusné kakiang nggih. Kakek basa andapné pekak. Basa alusné kakiang nggih. Kakek, pekak, kakiang nika. Yéning dadong nenek nggih, basa Indonesiané nenek. Yéning basa Baliné dadong nggih, basa andapné. Yéning basa alusné niang nggih, niang, dadong, niang. Yéning bapak, basa andapné bapa nggih. Yéning basa alusné aji nggih. Yéning barak puniki basa alusné. Yéning mémé utawi ibu, ibu basa Indonesiané, yéning basa Baliné mémé nggih basa andapné, yéning basa alusné biang nggih nika. Mémé, biang. Nah, niki Beli, beli. Kakak, laki, laki. Yéning basa halusné raka nggih. Kakak laki-laki, beli, raka nggih. Yéning kakak perempuan, embok nggih, embok. Basa halusné raka nggih, raka. Nika alit-alit sareng sami. Kakak perempuan, embok. Yéning basa halusné raka. Yéning adi, adi nika pateh sakadi adik nggih, adik. Basa halusné rai nggih, alit sareng sami nika. Niki nggih, mangda alit-alit sareng sami kaapalang nggih. Wénten pekak, dadong, bapa, mémé, beli, embok, adi nggih, nika mangda alit-alité uning pesengané nggih utawi namanya dalam bahasa Bali nggih. Nah, nggih, Pak lanturang nggih niki penjelasané. Rerama nggih. Rerama punika pateh sakadi orang tua nggih, orang tua, mémé miwah bapa sané nglekadang iraga nggih. Ibu dan bapak yang melahirkan iraga nggih, nika kabaos rerama. Yéning pekak, napi nika pekak? Reraman i mémé utawi bapa sané muani nggih. Orang tua, ibu dan bapak atau bapak yang laki-laki nika pekak. Yéning dadong, rerama i mémé utawi i bapa sané luh nggih. Orang tua, ibu dan bapak yang perempuan nggih. Pekak lan dadong nika malianan nggih. I bapa, nah, i bapa puniki orang tua iraga nggih. Utawi rerama iraga sané muani nggih. Yéning muani punika pateh sakadi laki-laki, yéning luh, luh punika perempuan nggih. Mangda alit-alité uning. I mémé inggih punika rerama iraga sané luh nggih, utawi orang tua iraga sané perempuan nggih, utawi luh. Pak lanturang. Yéning embok punika nyama kandung iraga sané kelihan nggih. Ingetang, nyama kandung iraga sané kelihan, nanging ané luh. Yéning ané luh lan kelihan pastika embok nggih. Yéning beli punika nyama kandung utawi saudara kandung. Nyama punika pateh sakadi saudara nggih. Iraga sané kelihan ané muani nggih. Yéning beli nyama kandung iraga né kelihan sané muani. Yéning adi, adi inggih punika nyama kandung iraga sané cenikan nggih, nika kabaos adi nggih. Saudara kandung iraga sané cenikan nggih. Inggih, Pak lanturang ke silsilah keluarga nggih, niki kabaos silsilah keluarga nggih. Nah, nika wénten ring halaman 43 nggih. Pada halaman 43 di buku tulis ada silsilah keluarga nggih, niki pekak, dadong, mémé, bapa, beli, embok, adi, paman, bibi, misan nggih. Mangkin Bapak telatarang nggih. I pekak makurenan ngajak i dadong nggih. Makurenan punika pateh sakadi menikah nggih. I pekak makurenan ngajak i dadong ngelah pianak dadua nggih. I bapa tekén i paman nggih. Bapa tekén i paman nggih. Anak saking pekak lan dadong wénten dadua nggih. Bapa lan paman. I Bapa makurenan ngajak I Mémé nggih. Utawi menikah dengan ibu, bapak dan ibu. Ngelah pianak tetelu nggih, wénten beli, embok, adi niki. Nika beli kakak laki-laki, embok kakak perempuan, lan adi dados kadi adik nggih. Nika. Nah, yéning paman makurenan ngajak bibi ngelah pianak abesik niki nggih. Ngelah anak abesik anggon. Anggon misan nggih, misan yéning niki misan nggih. Bapak lanturang ke mangda alit alité ngerti nggih. Silakan baca pada halaman 43 nggih. Inggih, Pak lanturang ke. Nah, niki wénten tugas. Tugas pada buku paket halaman 40 nggih, bagian 3. 40 bagian 3 nggih, wénten lima soal nggih. Yang pertama, I Mémé ngelah bapa madan. Nah, nika Pak sampun jelasang iwau, napi nika jawabannya? Silakan ditulis di buku tulis nggih, lan ke-upload ke Google Classroom. Yang kalih, I Bapa ngelah mémé madan. Nah, nika. Napi nika jawabannya? Yéning ketiga, panyaman iraga sané cenikan madan. Nggih, nika. Yéning kaping empat, panyaman iraga sané muani, sané kelihan madan. Kaping lima, ping untat, panyaman iraga sané luh, sané kelihan madan. Nggih, nika. Indayang wacén nika mangda polih jawabannya nggih pada halaman 40 nggih. Dibuat di buku tulis dengan jawabannya saja nggih. Hanya jawabannya saja. Jika sudah selesai membuat, silahkan di-upload di Google Classroom nggih. Inggih alit sareng sami. Indik materi ring rahinané mangkin Bapak cukupkan sampai di sini nggih. Jika anak-anak ada yang ingin bertanya, bisa melalui japri utawi WA Bapak nggih. Nah, sebelum Bapak puputang pepelajaran ring rahinané mangkin, ingetang ya alit sareng sami, ingetang protokol kesehatan nggih, 3M, sering memakai masker, menjaga jarak, dan sering mencuci tangan nggih. Mangda alit sareng sami gelis kacunduk ring sekolah nggih. Mangda normal melajah ring sekolah nggih. Inggih alit sareng sami, ngeninin indik materi ring rahinané mangkin, Bapak puputang antuk parama santi nggih. Om Santi, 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 Om.